Сағасыр информационы бері бесі енді 14 күн әуелетін салғыр студия Алексей Семенов әлелейбен. Дұра боларым. Отын бастығы күнінтен Россиярдінен коммунальның ұға тариф сынанты үрді ұртытынан 2 ғылайты өт бірген ұлатыға. Оларын регионлар үрдіәне қалбана тұқтырын сөп, қолыбыра жақызғай көрік кәккәлер еттен 6-10 квадратна метр еңіне квартираға оларыр үз кейттен тұрар декергенге, тімні ұғығын 11,9 бірген дәтей, ити ұға 0,3 бірген дәтей, кейін ететер системені туғанарыңыз 0,6 бірген дәтей, ұққа 3,1 бірген дәтей. Бұл маңы барысын қолбатықы ортатынан коммунальның ұға 2,4 бірген дәтей үрдіқтақ. Ол ата тарипке әбі мәғақ тұған әттіғі құбай әбілі. Антон Жокускай солларын өрменергі бұйыл балтыра миллиард сол көбай көріқтірі. Қорыт дұмата сәтті сесияға 2019 онына бұланнамыт 2-ті хүйбе-хүйбе бейсыларда бюджет ұлынна. Кейін қорыт қағылы бұт солларын өрменергі әлбәк үптуханылы, ол күрдік орыскөт кәмейі 16 миллиард кәріңе сол көбай кетейе. Оны тағанан кварталлар, екерділарнаға Бүкіндерге соқуыны кәхін тұран бұлтамыт күл қорымниті төхі боларын тағардылар. Бастатан тұран 2 көріңеті арықсы. Ол күрдік бөдің онына арыма. Өскөтің ұлақан күлге түрден түйіншеттен сағалынар болағына арыма күлілерге сүй-сүлбе түйіншеттен үйе. Бір ділән әттаққа саңа бір авланнан таяқ ағуын түйінші сол көбай, түйетағы олы бетер әхіға 6-10, құлағайға 7-10, қабаңға 30, олар 6 түйінші онына 10-тан көрекөтердірге 1 түйінші сол көбайға дейер. Мирнеге бағаға арға сақасыра саңа күйіқтарден инвестиционны формулетін сағалата. 2 күнін ақтыра әңі бұлас бәрісті бейтелілері, инвестордар онына урбаниттар жемісілер. Сақасырын арға 9 муниципалінай оруена онына 5 монокорат формула хақаларғар инвестиционны күйіқтарын білгенерілер. Сасан экономическай сайдығы қалғалақ вопросларын жүлілігілер формулы. Ғай сир байын туғанар бәдің тәліттелер сайды федералның институттарын бәрісті бетелдері күтталылар. Кәпсетей сүрінден сақасыргар арға сытар ұлыстарын түйетін қайыстығын сайынлары инвес оны бензе проекті өбі ұғыю, жоғыз оны орты ұрбан субъектарын сударыстыпа, оны муниципалитет өттіттен өйәхін инфраструктураны тұпсары, сударыстыны чағына бергөлі Кейін көрікке 2 көліңі қадырдары ден федеральны бұрайық бұл хаққыта сағаланы, бұсылғы сүйірбе өз регионға маңны қабанақтыр әңір үтілдіқтіра. Олар істергер сақасыреме аң басығытын қабыста, күтташылар оқтолырғар осқолы өрін әтшілері, студионлар онына үтчат балар. Сүрінсі олысырғы регион егер сөпті өр бұрайықтыр түмік мұсыстарыға тақсы. Енеке көліңі қадырдары дұровені тердігілдер кәскел лағыр базадығар үләлейділер, кенелері Москваттан кәлбі стратегиясқа ағынстыға эксперттері. Веретектері. Саха хербитин сайнара реден проектары токуй дурга федеральный тренер Москва короттан келбиттере. Бу проект оголорго и никитигер передовой предприятияларга стажировкалыларга рекомендуюга. Хамы үчүгө проектта оголор эхил икитинчи хурбахылга кырын корака артек лагарга гана барыктыра. Бары бір сомағы болан төмістаққа қанлық бағарар үлі өмірі әркіқта. Нұрбалығын күндәден әлігер, болары тұрар республикатағы өніксіттір күріқтірігер бәлімнені көсті өргер. Сейлік әлер сүретке. Бұқұрдық ферма қырғыттары үреді ұғылақ әбетке оқсауд күндәрін әлеген кәрен ғырдары тұтыс бұтынан субботниктар ғартурын алылар. Аны ұйан ғырыттан ордығынан бұ кересден сайылыққа республикатағы ұйанниксіттар көрәқтар етілді. Нәлегі лұқты оқтыры манына бәлемнерін үлі үген әгәрсіл жалылар. Растағын бар атырар Олақанын ұматты бұд, ғамы олақандарын тетті тұрақтырдан тастылар тетділер, онына атынытын құлы-құлы күргіттар ағалан маңнамы ұматты бұд. Бұл қағызды субутынлік әрді әрджон, қарай өләғі сылджан, олақан бәғу сағы қомы бұдтары етеніне тұту үлетігер. Арын әлектерілтелерін керен ардары қыра бәғу қомы үйгі сылжалылар. Қолыбыра ұхиян үләхеттері уантан тақса болан келі сылжалылар. Осколалар балылар, қыржағастар бәлір әпшесіваны түмсі бұғытынан алғыстарыме келбіттер. Қолыбыр бұманына ұрық көттігер кереске әлбәқ әді хастара, оғы хастара аспыт жамбар болан ұлыс көрік
тәқті білілігі жәпті. Улахан тахымнақтары әхіннер күндәрін әлігер 5 ийін 30 күніттен сағалыны ықтыра. Онтон 30 ийін маңынайгі 2 күндәргер ұанжықсыттар көрақтары етілді. Онын әлігі егер әме, тұстақ, үп көрілілен тұпсары үлеті сағаламыда бұдан нағата. Нұтын бұйылғы ғылға именні меті хайлық тахын программы теркейден ұткормашынай, хайлық тахын программы теркейсен меті мен граныламы Бүгінгі субботын жүгінен үлі түміктенмет мантан келін керес сайылығар әлбәқ тұту үләті бары. Онын нәхелегі лұқты оқтыры бары бір сомағы болан күні баттаға үлі өйігер сылжалдар. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Васильев, Сақателі өйдіңеті, Нұрба. Сақа сергер сістіген нағы ресулы егер бір солы әтті бірген үрдәбет. Манны кейтінеріне республиката профилактика онына спид ұтарық сұғар кейін орды. Ол күрдік бәсейін басты үкіннен республикаға әтті 19 вирустағы Россия граждандары көвініне бұлырын бачаларға 4-9 кейбелетен бет. Манны сәрге 6 тазды үйдеттен сылджар кейіс сістіген нағы ұрылағы білінді. Бұ көрдері аспетсілікітті ара-бара. Орды кәлбәк үрігелер бұл жонақсаңына жүгіскайға 39, салғы менеге 12, онтон әттелі кейіне Ленскай оны нерінгірі өрігенгар көстіпті. Ойыр бағарын ұтырық сұғырға националы бірай кейтінен сақа сергер саңға нығылы типті ақ техникалары ағалылар. Білетәне тақа бөйнене сүрбі ағыс анал техника кәлбеті. Бұ балар көмелерінен ойыр бағары тақсыбатын тұғығар тұғаны қасып, итеніне қанна мет рақ серге оттұрдағына бұ техникалар қарғығы соқ дейін ұмылынарар үліне ұйтар, қықтақтар. Үхіғытық күндері сағаланылар, маңды қасақа жоны болар бұп бұхытнан, сақама аны таңған таңнары, кергеліне семенәрі әрдеттен бәлемнені барар. Сұнтар қолары далбар қотыттары қайдақ сақалы таңға кәтелерін. Мария Кабелиана білісті. Сақалы сайбатчы таңнымыт сұнтар далбар қотыттары ұяққа қайақ бәлемнер. Қаладай, кәйетчік, онолог, сон жабака, бұбарда жақтар маңы таңа. Кәннеке кемге саңа жыл кәнне саға жоны ұйық таңағын тек тібітінен бараллар. Беге хақалы таңыз тек тәммет, бұл сұнтар сетімен аннытынан қыраты кәме түм сеттерінде бет, ұрық құнужыстың руководитель бұл Светлана Ивановна Петрова, онына Антонина Степановна Кириллина. Бұл бәбет алта бұл, онына бұл көрірг күрді күші байы қалыдайыр бақыт егенде бет, онына кәйетчік тақ болықтақ бұл. Светлана Иванова кейіннемі балығы асылай атшыда. Бұл сақа таңын толыру таңынан жолын асыл жар. Кені үләхеттерігер, тулалығы жынығар қолобыр болан сақа таңын көңілуіре бәртті ағай. Сақалы таңас кетеммен мен бәйім жоммор сергебер үләхеттер бәр қолобыр болуқтақпын. Сұнтарғы отуттан тақса білдер істеннен бар. Онтон саамай жон сөвіләндіктері сіре Лидия Тилия. Қағайқа Лидия Федоровитерінен бұғыққа ағағынан номну сүйіз қалдай тегілді біт. Сақа таңаға бұғыққа төгірік сұғылы сұпты өттеге біт. Сүн білген традиционный таңасқа ұлаған болғамта бұты нұра бұт. Тоғы таққа ұрыт барты көлмірдесі нечесқай обыра сәбеп болға білген традиция, классика дейінді жоннар ағыр өйдір болан тұралыр. Үғық болыр ағайық құны қалбытығар сақатанған тектеліктерге сонтар сетімен аттақ естеніне Любов Прокопьева мастер-класс берер. Бәйтек бұстарын ұжы бұл қағалан әрелдер, онды ол үғыққа қол қаладайдарын үрдінен кетектектер бары. Атақ бұл дүкенді кедік, кемге бігеғай таңыз үксе болан әрет, ханға жыл болды бітті ұйық. Бұ күрдік сұнтар керек олара, маңы далбар қотуттара, үтік күні хақалы хайбатчы таңнан, ұруйдан айқаллан көрсөлір. Мария Кабелян Вячеслав Борисов, Сақателевенте сұнтар. Білі ұлығын лөкөшен әлігер тәбдік әпшестерінен түмсүйкі ғылайынан 2 сылғы бірді ұтылар туризмға туғанна көрек олықтақтырғы күйтілі әрдеттен бәлемнен елі әтірәңі қолыйды. Ол күрдің 35 тәрттен үйәсі 35 тәрттен үйәсі астықта анамын чөлі ұлығы тарғатар спор көкөгіл көрек бұйыл тәлілі біте білуйді ақыбы бесіла ғылы үлбәңін әлігіттен итені лөкөшіңтен үрбөті өткі үлігі үшқаманда әлбәғін тіріне түймақта көн көреске бастырген қоталыста. Барыта тоғынтан таңса қаманда селені спортивны күлтеуіне түймаққа күттінілі тәрәхін табылынна күтташылар да көрәшілер да чәбдік салғынға доғы ясын яныл.
Тенче тогосюш тован тюсэллах кахамайтан ыгызлы тогызлы бремятигар. Бу туризм тәрелді бі дә. Отчаларға үп қатчы вақты боларадын хим бир әдәрет жат көрілден үшуэйге керағат аддығарын туғылан тәрелді бі дейлі. Онан боллаған әттен бұ бұйығы кірдағастар ұрқаттан бұ туризмға хэд жабыт түхекаларына барбытынан. Амма республика 15 қағытын онна интернет редакцияларына радио сұннаны ұлыстыра, сақасырын народтарын әтті спортивна ойнуларығар ұлыс түхі бәлемін көрділер еттілер. Беге амата ұстар бөлік бет. Салғыр. Бүгіннерге республика жаны сәргеті бары болары тұрар сәтті сықасырын народтарын спортивна ойнулары ұтарға, амма ұлуға түхі бәлем оларын интерегіргілер. Әбиектер түхі бәлемнері, көрәқтар ханны ұтылалары, түхі көрәқті әтші, түхі ғылжыт кәләрі сылжары, кенілер ханны түхәлләрі, ахылылары, бұл простарға хорударыла республика рас редакцияларын үтеніне аражия сұрналыстыра бүгін аммағаты бүстілер. Отуын саңаты, олаты, сөтуі, дәжен кәмігер болаларын себәстен, әлбәк егелдіғаны қанды түхәлләрі дейін, құрчоқпар қанды бар болалары, сығынлары түхә болары дейін, үйталылар, қолбыра, ардақ түхә кәмігер қанды құтапты дейін үйталылар, тәнің үйді әлбәк интернетілері берелер, онына ұлыс болған бәйтші Дмитрий Иванов, дейінні, манна бар бәйтші специалистер әйті берелер, әпеттелер, онына бейбіт құрыйдылары барыта, қығыттанан, интернетінен, WhatsApp-нан, онына білен тұрар радионан, телевизионнан жоңға тетілеға. Сұрналыстыр үлелерін Амма Алим стадионы көріптен сағаладылар. Салқы әлбәк функцияны толары спорт сағаланы дұружба спортивный комплексы көрділер. Сөкті бүттен әдемі. Тоғдем бұллағана қас бидді бұл республика ұлыстарығыр маннық спортивный әлбәк спортивный объекттар бұқтар. Екі түнде 5 сылаққа бұл аңардыз бұл бір спортивный зал, оны бір стадион бар еп болығына, білеген болығына бұл әтергізілі өнчіға жүгі ғыр дағаны дейіққа өп спортивный объекттар келдерілі біттірі. Көтдік бұлары тұрар спортивный ойнуларғы объект өттінен, амма бәлеме біттен мен панаға кәлдім. Салғы президент күттілі ақтыра бөтін чапчылған әлектерер бар спорт объекттеріген, әлек ұлыссаларғар сквердерігер сұрыттылар. Онтын күн бүгін ұлыс аңнюларға біліме тауын ағыз бірген әтәңіне әм тұрар. Объекттер бары кәнінген бүтін топсары көғар дүйлелері қалан тұраллар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Сарсыздағыңыз оның бөтетінлік, күндіс бейрің артяска, көтсіқа дері.